So, da ni wedi bod yn edrych dros y misoedd dwytha yn do ar y llyfr Llythyr Paul i'r Eglwys yn Corinth. A mae'n deg i dweud, dwi'n meddwl, bod na issues yn y capel. Da chi'n cytuno? Dwi wedi darllen bach fel soap opera ar adegau, do. Ond jyst i atgoffa'n hynna'n o be mae Paul wedi bod yn siarad am. Mae yna 5 thema mawr yn y llyfr 1 Corinthiaid. Nath o cychwyn, da chi'n cofio hefo sôn am rhaniaethau yn y capel. Yn yr eglwys, rhai yn dilyn Apollos, rhai yn dilyn Pedr, rhai yn dilyn Paul. A annog nhw i dod at y gilydd, dilyn Crist maen nhw a i gael undod. Oedd na wedyn dysgeidiau ar gwerthwydd ag ymddygiad rhywiol. Nath o mynd ymlaen wedyn i sôn am bwyd sy'n cael ei berthu ei eluno. Da chi'n cofio hwnna? Paul yn deud yn y bondio watch am hynny, ond gnewch beth sy'n yn helpful i Gristnogion eraill yn y context yna. A wedyn dros y wythnosau dwytha, da ni wedi gweld Paul yn ymatab i chaos a diffyg cariad yn yr addoliad. So dyna di'r 4 theme da ni wedi edrych ar hyd yn hyn. Ond heddiw, da ni'n cyrraedd y 5 thema mawr o'r llythyr. A mae hwn yn dod i fatha'r crux, y canolbwynt o be mae'r Corinthiaid yn credu. A canolbwynt yr Efengil, sef atgyfodiad Iesu a'r gwir gobaith Cristnogol. A o'n i mor cyffrous pan nes i weld fy enw. Be sy'n digwydd, da ni rhoi enwa lawr i pregethu, a wedyn mae'r thema'n dod wedyn. So pan mae'r cyfres wedi cael ei cynllunio, dwi'n mynd a weld, o gosh, beth gynnau tro yma. Atgyfodiad, 1 Corinthiaid 15, o'n i mor cyffrous, achos, wel, mae hwn fatha un o'r pethau diwynyddol ffefryn fi, dwi wrth fy modd gyda fo. Actually, mae deall o'n iawn a deall yr oblygiadau i heddiw jyst yn newid popeth yn fy marn i. So gobeithio ydych chi mor excited a fi bore yma am fynd ar daith trwy 1 Corinthiaid 15 i weld beth sydd gen Paul i ddeud. Nawr, mae o'n penod hir. Mae yna 58 o adnodau yn efo. 3 tudalan llawn o'r Bible.net large print dwi'n defnyddio. Da ni ddim am edrych ar pob 58 adnod. Ond, yn hytrach na jyst mynd a edrych ar un bit bach o fo, dwi isio ni mynd ar daith trwy'r penod, achos mae o mor allweddol i be da ni'n credu fel Gristnogion. So, da ni am mynd trwy'r penod i gyd, ond ddim yn edrych ar pob adnod yn amlwg. So, gad i ni darllen. A dwi wedi cymryd darnau, na i ddim sôn am pa adnod ydi o, ddylia fo fod ar y sgrin. Dwi jyst am darllen trwad, ond gwahanol darnau trwy'r penod da ni'n edrych ar. So, 1 Corinthiaid 15 yn cychwyn ar adnod 1. Nawr, frodydd a chwiorydd, dwi eisiau eich atgoffa chi'n llawn o'r newyddion da nes i gyhoeddi i chi. Dyma'r newyddion da wnaethoch chi ei gredu ac sydd yn sylfaen i'ch ffydd chi. Y brif peth nes i ei rannu gyda chi oedd beth dderbyniais i, sef bod y Meseia wedi marw dros ein pechoda ni, fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud. Yna i fod wedi gladdu a'i fod wedi godi yn ôl yn fyw ddydd wedyn, fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud. Os ydyn ni'n cyhoeddi fod y Meseia wedi godi yn ôl yn fyw, sut mae rhai pobl yn gallu deud fod y rhai sydd wedi marw ddim yn mynd i atgyfodi? Os ydy'r rhai sydd wedi marw ddim yn mynd i cael ei godi nôl yn fyw, wnaeth y Meseia ddim dod nôl yn fyw chwaith. As na chododd y Meseia, mae beth da chi'n ei gredu'n wastraff amser, da chi dal yn gaeth i'ch pechodau. Ond y gwir ydy bod y Meseia wedi godi nôl yn fyw, mae fel y ffrwyth cyntaf i ymddangos adeg y cynheuaf, fe di'r cyntaf o lawer sy'n mynd i gael ei godi. Dyma'r drefn, y Meseia ydy'r ffrwyth cyntaf'r cynheuaf, wedyn, pen fydd e'n dod yn ôl, bydd pawb sy'n perthyn iddo yn ei dilyn. Ond wedyn, dwi'n clywed rhywun yn gofyn, sut mae'r rhai sydd wedi marw mynd i godi, sut fath o gorff fydd ganddyn nhw? Am gwestiwn dwl. Dydy planhigyn byw ddim yn tyfu heb i beth sy'n cael ei hau yn y ddeiar farw. A dim yr hyn sy'n tyfu dych chi'n ei blannu, ond hedyn bach noeth, gwenydd falle, neu rhywbeth arall. Ond mae Duw yn rhoi corff newydd iddo, fel mae'n dewis.
Dyna sut bydd hi pan mae'r rhai sydd wedi marw yn atgyfodi. Mae'r corff sy'n cael ei roi yn y ddeiar yn darfod, ond bydd y codi yn corff bydd byth yn darfod. Mae'n cael ei osod yn y ddeiar, mae'n driennus, ond pan bydd yn codi bydd yn ogoneddus. Mae'n cael ei hau mewn gwendid, ond bydd yn codi mewn grym. Corff dynol cyffredin sy'n cael ei hau, ond corff ysbrydol fydd yn codi. Yn union fel mae corff dynol naturiol yn bod, mae yna hefyd gorff ysbrydol. A wedyn yr un ola, hwn di'r adnod ola'r penod. Felly, safwch yn gadarn, frodydd a chwiorydd. Peidiwch gadael i ddim byd eich ysgwyd chi, rhowch eich hunan yn llwyr i waith yr arglwydd. Dych chi'n gwybod bod unrhyw beth newch chi i'r arglwydd ddim yn wastraff amser. So, darlleniad hir, gewch chi deep breath wan. Ond be da ni am edrych ar heddiw ydy fel y dadl, y daith mae Paul yn mynd ar Corinthiaid ar. Mae o'n cychwyn, allan nath chi sylwi, trwy rili pwysleisio ffaith yr atgyfodiad. A byddwn ni'n edrych ar hynny. Mae o wedyn mynd ymlaen i sôn am natur yr atgyfodiad, ac y natur yr atgyfodiad i ddod, be bydd yn cyrff ni fel. A wedyn mae o'n gorffen hefo'r adnod a dwi'n newydd darllen, oblygiadau, implications yr atgyfodiad. So, yn gyntaf, ffaith yr atgyfodiad. Brodydd a chwiorydd, dwi eisiau atgoffa chi'n llawn o'r newyddion da bod y Meseia wedi marw dros ein pechod yn ni, wedi gladdu, wedi dod yn ôl yn fyw. Dyma ydy'r newyddion da. Mae Paul yn deud dyma sylfaen ffydd y Corinthiaid, a dyma sylfaen ein ffydd ni. Oedden nhw, pobl Corinth, fel pawb sydd wedi cerdded ar y ddeiar yma, heblaw Iesu Grist, yn pechu, wedi troi eu cefnau yn erbyn Duw. A oedden nhw yn gwynebu cosb am hynny, fel pawb arall, fel oedden ni. Ond mae Paul yn deud, mae'n atgoffa nhw bod Iesu wedi marw dros eu pechod nhw. Mae o wedi talu'r pris, mae o wedi wneud y gwaith i wneud ein ffordd ni yn ôl i perthynas gyda'r tad. Oherwydd yr atgyfodiad, da ni medru datgan bod Iesu y Meseia. Mae hwn mor dda. A mae Paul yn mynd ymlaen nes i ddim darllen o'n adnodau 5 i 8, a mae o'n sôn am y holl bobl ar y pryd oedd wedi gweld oedd yn llygadystion i hwn. Mae Paul yn dweud, mae hwn yn ffaith hanesyddol. Mae pobl wedi weld o. Mae rhai o'n nhw dal yn fyw, gallwch chi mynd i gofyn iddyn nhw, mae Paul yn dweud. A dyma ydy yr newyddion dda. Mae'n dda i atgoffa ni o hyn bore yma. Ti'n bod, yn amlwg mae yna mwy i'r efengil, cariad Duw, pwrpas Duw i ni. Ond heb yr atgyfodiad, fysa ni ddim yn gwybod am hyn. A fysa ein pechodau ddim di madda. Mae Duw, mae Iesu trwy y groes a trwy'r atgyfodiad wedi concro pechod, wedi concro marwolaeth. Mae'r newyddion dda am achlysur penodol digwyddodd mewn hanes. A nath y digwyddiad yna, atgyfodiad Iesu, newid y byd am byth. A mae Paul yn deud, heb yr atgyfodiad, mae'r ffydd Cristnogol yn nonsens. Nes i gweld Ifan tu allan i'r capel gyna, a nes i dweud, dwi'n pregethu ar yr atgyfodiad. Oedd dweud, wel, heb yr atgyfodiad, fysa na ddim eglwys. Wel, cweit, dyna'r pwynt, dyna'r pregeth. Mewn un brawddeg, mae'n hollol wir. Heb yr atgyfodiad, fysa na ddim eglwys. Da ni wedi cael brainstorm dros yr wythnos yma, gwledd o fedydd. Wedi plural fedydd. Bethyddiadau. 5 fedydd mewn rhai wythnosau. Caer Salem on to, Glan Morfa, yr eglwys, y capel a dinas Dinlle. Mor anhygoel, dwi wedi cael bendith clywed pob un tystiolaeth. Ond y gwir ydy, mae Paul yn deud, heb yr atgyfodiad, sa heina yn gwastraff amser, sa tystiolaeth ni gyd yn gwastraff amser. Mae'n holl, but trwy dyna mae
Paul yn deud, oherwydd heb yr atgyfodiad, fysa ni dal yn gaeth i ein pechodau. Da ni ddim yn datgan ffydd mewn rhyw athro da, nath byw rhyw ffordd da o fywyd. Cos actually, mae hwnna ddim yn neud synwyr chwaith, cos os oedd e just yn athro da, so fo ddim yn deud bod o'n Duw, a nath o deud bod o'n Duw. So fo'n dyn yn deud clwydda. Na, dim rhyw athro da, dim rhyw ffordd o fywyd, dim rhyw philosophy. Mae tystiolaeth ni mewn dyn oedd yn Duw, nath atgyfodi o'r bedd. A mae'r atgyfodiad yn validatio popeth nath Iesu gwneud a dweud am fo ei hun. Mae Paul yn hollol glir, hwn ydy sylfaen ein ffydd. Mae Rhys yn aml yn defnyddio y dyfyniad yma dydy, o dim yn aml, weithiau. In essentials unity, in non-essentials liberty, in all things love. Mae'n briliant. Ond dwi'n meddwl heddiw fedrwn ni deud, mae Paul yn deud bod yr atgyfodiad un o'r essentials. Does na ddim ffordd o bod yn y ffydd Cristnogol heb yr atgyfodiad. A dwi'n gwybod os ydych chi sylwi adnod 12, so mae o'n neud y pwynt yma'n really glir, nath yr atgyfodiad digwydd rhywbeth hanesyddol a sydd yn sylfaen i'n ffydd. A wedyn mae'n mynd ymlaen, a mae'r adnod reit diddorol yma, adnod 12, os ydyn ni'n cyhoeddi fod y Mesaia wedi godi nôl yn fyw, sut mae rhai pobl yn gallu deud fod y rhai sydd wedi marw ddim yn mynd i atgyfodi. A mae hwn yn un o'r amseroedd, dwi'n meddwl, oedd Arwel di sôn, lle ti'n clywed un rhan o'r sgwrs, dwyt? Mae fel ti'n gwrando i fewn ar sgwrs rwy'n ar y ffôn, ar tren neu rhywbeth. Dim bod dwi'n gwrando i fewn ar sgwrs a pobl ar tren, ond da chi'n gwybod beth dwi'n meddwl, da chi'n clywed un rhan. So yn amlwg, mae Paul yn ymateb fama i rhywbeth bod o di clywed, bod pobl yn deud bod na ddim atgyfodiad o'r meirw i ddilynwyr Crist. Ac eto, mae Paul eisiau wneud hyn yn hollol glir. Eto, yn rhywbeth essential. Mae pawb sy'n perthyn i'r Mesaia, mae Paul yn deud, am gael ein atgyfodi hefyd. Nawr, oedd atgyfodiad i dod yn y dyfodol yn rhywbeth oedd yr Iddewon yn credu. Okay, os oedd hwnna'n rhan o'i worldview, rhan fwyaf yr Iddewon, oedd y Sadducees ddim, but they were Sadducee oherwydd hynny. Ond na, oedd rhan fwyaf o'r Iddewon yn credu hyn. Ond, mae Paul yn deud rhywbeth radical fama, sydd yn hollol newydd i'r Iddewon. Oedden nhw'n credu mewn dau oes, yr oes presennol a'r oes i ddod. Ac yn yr oes i ddod, fysa'r atgyfodiad yn digwydd o pobl Duw. Ond be mae Paul yn deud, a dyma oedd Arwel yn sôn am hwn wythnos dwytha hefyd, bod mae Paul yn datgan yn Iesu, yn yr atgyfodiad, mae'r oes i ddod wedi cychwyn. Mae deyrnas Duw wedi cychwyn torri trwedd. A so hwn yn hollol radical i'r Iddewon ag allan o worldview y groegwyr hefyd, oedd ddim yn credu mewn bywyd arwolaeth. Mae yna overlap rhwng y oes presennol a'r oes sydd wedi dod. Iesu ydy'r ffrwyth gyntaf o'r oes sydd wedi dod, ond mi fydd na mwy o ffrwyth, mi fydd na mwy. Fydd hwn yn cael ei gyflawni pan mae'r atgyfodiad yn digwydd yn y dyfodol, pan mae Iesu yn dod yn ôl i'r ddaear. A mae'r adnodau eto, nath ni ddim cael amser i mynd i fewn iddyn nhw, ond maen nhw'n sôn am Iesu yn teyrnasu yn y presennol, ond hefyd yn pwyntio'r dydd, diwrnod yr atgyfodiad, lle fydd y gelyn olaf sydd wedi cael, mae yna fuddigoliaeth drosto fo yn barod trwy'r groes atgyfodiad, ond fyddwn ni ddim yn gweld effaith y buddigoliaeth yna'n llwyr tan mae Iesu'n dod yn ôl. A mae'n sôn am Iesu'n teyrnasu rwan a Iesu teyrnasu yn y dyfodol yn hollol llawn gyda marwolaeth hefo ddim pŵer ar ôl o gwbl. A da ni yn cael y fraint heddiw o fyw yn yr overlap yma. Mae Cristnogion weithiau'n sôn am the now and not yet of the kingdom. Mae deyrnas Duw yma, ond dydy o ddim yma'n llawn. Ond da ni fel pobl Iesu
yn gorfod byw bywydau sy'n pwyntio ymlaen i'r diwrnod yna, i'r deyrnas yn dod yn llawn. Nawr, os o'n i gofyn i rwy'n ar y stryd heddiw, be mae Cristnogion yn meddwl sy'n digwydd ar ôl marwolaeth? Ella atab rhai o chi, ba mae heddiw fysa, da ni'n mynd i'r nefoedd i fod gyda Iesu am byth. Right? Dyna mae lot yn meddwl. Sicr ti allan i'r eglwys, ond ti fewn hefyd. Ond dydy hynny ddim yn wir. Ac eto oedd Arwel yn sôn am hwn, dim dyna mae'r Beibl yn dysgu. Mae yna gyfnod ar ôl marwolaeth, rhyw fath o sort of consciousness lle da ni jyst yn cael yn dal mewn yn cariad a presenoldeb Iesu. Ond dim dyna di'r final destination. Mae Iesu yn dod yn ôl i'r byd yma i sefydlu deiar newydd a nefoedd newydd. A mi fydd yna embodiment newydd i dilynwyr Iesu. Dyna mae'r Beibl yn dysgu. Nefoedd newydd a deiar newydd a atgyfodiad corfforol. A mae hwn, oedd y caneuon bore yma, o'n i'n darllen nhw'n gofalus iawn, a oedden nhw gyd yn spot on, diwyddol. Ond mae rhai o'r caneuon da ni'n canu yn actually ddim yn iawn, maen nhw rhoi y syniad o'r nefoedd bod fel y final destination yma. Mae'r can hyfryd da ni'n canu yn y adra, a mae'r tôn yn hyfryd, ond mae anw fod i homesick for heaven, Phil Wickham. Mae'n dweud, believe in Jesus' name, you're going to heaven. A mae'n oed, cos mae'n mor catchy, a dwi'n canu fo. Ond mae pob tro mae'n dod ar yn y tŷ, dwi'n neud y pwynt, this is theologically correct. And I often get an eye roll. A fel mae'r ti'n deud trwy dweithio fi deud hwn, ia Mari, a lot mwy catchy deud homesick for heaven a homesick for new heavens and new earth, ydy. Ond y pwynt ydy, mae hwnna yn Christian consciousness am y sôn. But what does it matter? Well, it does matter, na i dod ymlaen i hynny. Ond ti'n bod be, fatha, diolch beth fydden ni ddim yn mynd off o'n os ymwydol ni i'r nefoedd, phew. Ond os oedden ni, pan da ni cyrraedd y nefoedd, fysa Google Maps ddim yn deud, you have reached your destination. Dim hwnna ydy'r destination. Fydden ni'n cael ei dal yn y lle na, tan y diwrnod amazing na. Da ni wedi bod yn canu amdano fo, pan fydd Iesu yn dod yn ôl, a fydd y byd fel ddylia fo i fod. Mae'r bit yma o'r pennod yn gorffan gyda'r geiriau yma. Ar ôl gwneud hyn, so ar ôl trechu marwolaeth yn llwyr, bydd y mab ei hun yn rhoi ei hun i'r un wnaeth osod popeth dan ei awdurdod, a bydd Duw yn llenwi popeth. Yn y Saesneg, God will be all in all. Dyna sydd fydd o yn y nefoedd newydd a deiar newydd. Bydd Duw yn llenwi popeth. Da chi'n gwybod, dwi weithiau'n meddwl am y byd, a dyma pam dwi'n ffindio hwn mor exciting, cos mae gymaint o gwaith fi i wneud hefo beth sy'n wrong hefo'r byd, a mae yna gymaint o bechod, a mae yna gymaint o brokenness, ond da chi'n gwybod mae yna gymaint o beauty a gymaint o pethau da hefyd. Os da chi'n edrych ar yn byd ni, a popeth da yn y byd yn dod o Duw, right? Dyna mae'r Beibl dweud, popeth da mewn pobl. Os mae rhywun gristio neu beidio yn gwneud rhywbeth da, mae hwnna oherwydd maen nhw wedi cael eu creu yn ddelw Duw. Mae popeth brydferth yn y byd yma yn dod o Duw, ond mae'r byd yn toriedig dydy, a wedi cael ei really meiddi gan pechod a selfishness, a just brokenness. Ond yn y ddeiar newydd a'r nefoedd newydd, bydd Duw yn popeth. So os da chi'n meddwl am popeth sy'n dda owan, a lluosi hwnna, dwi'n gwybod, miloedd o weithiau, dyna sut fydd o, because dim ond daioni Duw. Fydd yna ddim pechod, ddim brokenness. Dwi'n edrych ymlaen i'r diwrnod yna. Yn nesa. So, da ni wedi pwysleisio, mae Paul wedi, a dwi wedi pwysleisio ffaith yr atgyfodiad Iesu, a ffaith yr atgyfodiad sydd i ddod. A mae'n mynd ymlaen wedyn i sôn am natur yr atgyfodiad. Mae hwn yn ddiddorol, dwi'n meddwl. A mae'n deud, dwi'n meddwl bod yn bach yn harsh, cos dwi'n gofyn y cwestiwn yma weithiau, pa fath o cyrff fydd gyda ni, a mae'n deud cwestiwn dwl. Ond
I fod yn deg, mae'n dealladrwy oedd y Corinthiaid yn cwestiynu hynny. Mae Paul ddim eisiau ni gwastraffu'n amser ni yn meddwl gormod am hynny, cos yn y gwir ydy, da ni ddim yn gwybod. Be da ni yn gwybod ydy pan mae Iesu Grist yn dod yn ôl i'r ddeiar yma, i'n adnewyddu y ddeiar yma, fydden ni yn cael cyrff newydd. Fydd y pobl sydd wedi marw yn cael cyrff newydd, a mae'n deud i'r rhai sydd dal yn fyw pan mae Iesu yn dod, fydd cyrff nhw yn cael transformation llwyr. A mae Paul yn cychwyn y darn yna trwy sôn am darlun o byd natur. Mae'n sôn am perthynas rhwng y cyrff atgyfodedig a'n cyrff presennol bod yn debyg i y perthynas rhwng hadyn a planhigyn. A mae hwn yn helpful, dwi'n meddwl. Mae rhywbeth, pan ti'n plannu hadyn, mae rhywbeth yn cario ymlaen, right? Mae'r natur, there's a continuity fanna o'r hadyn i'r planhigyn neu'r ffrwyth neu beth bynnag does. Ond mae'r ffrwyth neu'r planhigyn gymaint fwy, gymaint gwell, gymaint mwy prydferth. A dyna sut fydd dyna sut dwi'n dallt yr adnodau yma. Mae yna continuity o'r hen gorff, ond fydd yna transformation llwyr hefyd. A wedyn, yn adnodau 42-44, mae Paul yn contrastio'r hen gorff a corff newydd. A mae rhain yn, i rhai ohonon ni, fydd yr adnodau yma reit cyfarwydd, sy'n ni feddwl, bod y contrast rhwng cael ei hau mewn gwendid a codi yn gogoneddus. Nawr, mae adnod 44 wedi cael ei camddall, a mae o'n sôn Paul fama am corff naturiol a corff ysbrydol. A mae rhai pobl wedi cymryd hwnna i feddwl bod corff naturiol fel yda ni wan, physical corff ydy rwan, a'r corff ysbrydol dda, fydden ni fel rhyw, da chi'n gwybod, pethau'n hedfan ni fel o gwmpas ar y cymylau, sydd ddim be mae o deud, dydy o ddim yn contrast rhwng physical a non-physical. Mae o contrast rhwng be sy'n pweru'r corff. Mae hwn bach yn technical fama, ond dwi'n meddwl bod yn bwysig i ni dall. So mae'r cyrff ni rwan yn cael ei pweru gan be mae Paul yn aml yn defnyddio, the soul. Dyna sy'n cadw ein cyrff yn fyw mewn ffordd. A life force tu ôl i cyrff presennol ni. A'r gwahaniaeth yn y dyfodol ydy fydd yn cyrff yn cael ei pweru gan ysbryd Duw ei hun. Os da chi'n darllen Rhufeiniaid 8, mae hwn ar y sgrin, eto Paul sy'n sgwennu hwn i'r Rhufeiniaid. Os ydy'r Peseia yna chi, bod y corff yn mynd i farw achos pechod, mae'r ysbryd glân yn rhoi bywyd tragwyddol i chi am fod gynnwch chi berthynas iawn gyda Duw. Ac os ydy'r ysbryd, yr un gododd Iesu yn ôl yn fyw, wedi dod i fyw yno chi, bydd e'n rhoi bywyd newydd i'r cyrff marwol chi hefyd. So, fydd yn cyrff marwol ni yn cael y bywyd newydd yma trwy ysbryd Duw yn unig. A bydd hwnna ddim yn cymryd i ffwrdd o fel unigrwydd a personoliaeth ni, ond dyna bydd yn pweru ni. So, jyst i cael gwarod unrhyw syniad o'r corff ysbrydol yma bod fel da ni fel rhyw ysbryd yn hedfan rownd bob man. Ond wedyn a bit exciting, dwi'n meddwl, adnodau 42 a 43. Mae'r corff sy'n cael ei roi yn y ddeiar yn darfod, ond bydd y corff ond bydd yn codi yn corff bydd byth yn darfod. Cael ei osod, mae'n driennus. Ond cael ei codi bydd yn ogoneddus, cael ei hau mewn gwendid, cael ei godi mewn grym. Dwi wedi sôn o'r blaen fyny fama, mae lot ohonoch chi'n gwybod am y plentyn nathon ni colli rhwng Cael Lydia a Caleb Nathaniel. A oedd y addewid yma o atgyfodiad corfforol mor bwysig i ni yn y cyfnod anodd yna, a dal i fod wwan wrth i ni gerdded y daith o galar fyddwn ni'n cerdded trwy bywyd. Oedd corff Nathaniel mor wan. Oedd o methu byw tu allan i'r groth.
Ond y gwir ydy, a'r addewid da ni yn cael fama, mi fydd o'n cael ei codi yn ogoneddus. Mi fydd o'n cael ei godi mewn grym. A'r geiriau nath ni dewis i roi ar ei garreg beddo oedd rest in peace to rise in glory. Dyna di'r addewid sgynna ni. A'n aml, da ni'n eto, mae'r fatha'r sort of y cam dealltwriaeth wedi dod, da ni'n gorffan gyda rest in peace, dydyn? Da ni tueddu just deud rest in peace. Ond y gwir ydy, yr addewid ydy, there will be a rising in glory hefyd. So mae'r geiriau yna gymaint anogaeth i ni, a dwi'n gobeithio i chi sydd wedi colli pobl hefyd, rest in peace, to rise in glory. Un diwrnod. Fydd cyrff ni, fydd cyrff Nathaniel yn ogoneddus a gryf. Bydd na dim poen, dim dioddefaint. Fydd na dim diriwio. Dwi yn cael ei bombardio gyda adverts anti-aging ar hyn o bryd. Dwi'n gwybod, it's to do with the stage of life. Ond, oh my gosh, mae'r algorithms yn mynd yn crazy. So ni'n gallu gwario miloedd a trio cael gwared o'r wrinkles yma. Da chi'n gwybod, yn nefoedd newydd a deir newydd, bydd na ddim diriwia, hallelujah, bydd na ddim wrinkles. Bydd na ddim marwolaeth. Mae mor cyffrous. Ond wedyn, i orffan. Mari, mae hwn gyd yn exciting iawn i'r dyfodol. Be am heddiw? Be ydy o'n golygu i ni heddiw? A mae Paul yn gorffan gyda'r adnod briliant yma, 58. Felly safwch yn gadarn frodydd a chwiorydd, peidiwch gadael i ddim byd eich ysgwyd chi. Rhowch eich hunan yn llwyr i waith yr arglwydd, dych chi'n gwybod fod unrhyw beth wnewch chi i'r arglwydd ddim yn wastraff amser. So mae hwn yn diddorol dydy. Mae Paul wedi cychwyn yn sôn am bwysigrwydd o beth o'n i'n credu, a mae hwnna mor bwysig. Mae o'n gorffan yn sôn am sut da ni fod i fyw. A sa fod i gallu gorffan yr adnod, penod yma, bysa trwy deud rhywbeth, wel, da chi'n gwybod mae'r atgyfodiad yn dod, da ni am gael deiar newydd, da ni am cael cyrff newydd, felly rhowch eich traed i fyny, ymlaciwch ac aroswch. Ond dydy o ddim yn deud hynna. Heb adnod 58, ella sa'n y risg, os oeddech chi heb darllen dim byd arall yn y Beibl, ond ella fysa'n y risg, lle ydych chi'n meddwl, wel, be di'r ots? Be di'r ots trio gwneud y byd yma yn lle gwell? Achos da ni am cael deiar newydd beth bynnag. Be di'r ots? Pam poeni am gyfiawnder? Pam poeni am y greadigaeth? Da ni am cael, mae Duw am ddod a renew y creadigaeth. Be di'r ots am newid hinsawdd? Bydd na ddim newid hinsawdd yn y deiar newydd. Why oil a car that's about to fall off a cliff? Na, mae Paul yn deud. Mae Paul wedi deud trwy'r llythyr. A mae o'n deud o'n yr adnod yma rwan, bod y ffordd da ni yn ymddwyn heddiw yn bwysig. Mae ein gweithredoedd ni rwan o bwys. Dyna mae wedi bod yn deud trwy pob pregeth da ni wedi clywed. Ia, da ni hefo'r gobaith anhygoel yma i'r dyfodol, ond mae effeithio sut da ni'n byw wwan. Fel o'n i deud, mae'r cychwyn oes i ddod, mae o wedi cychwyn. Mae'r greadigaeth newydd wedi cychwyn. A da ni angen byw mewn ffordd sy'n pwyntio pobl ymlaen i'r amser pan fydd Iesu yn dod yn ôl i'r deiar, i adnewyddu deiar yma. But it matters what we do now. Mae Tom Wright sydd yn, os da chi hefo diddordeb yn deall mwy o'r syniadau a'r diwynyddiaeth yma, Tom Wright ydy'r person i mynd ar hyn. Mae'n sgwennu llwyth o lyfrau, a dwi'n hapus awgrymu nhw i chi. Ond mae o'n deud hwn, if it is true that God is going to transform this present world and renew our whole selves
bodies included, then what we do in the present time with our bodies and with our world matters. What we do in the present time with our bodies and with our world matters. Mae Paul yn deud hwn, rhowch eich hunan yn llwyr I waith yr arglwydd. Dych chi'n gwybod fod unrhyw beth newch chi'r arglwydd ddim yn wastraff amser. So beth ydy gwaith yr arglwydd? Ydy Paul fama yn sôn am rotas capal? Pan dych chi'n neud rhywbeth ar un o rotas capal, rhowch eich hun yn llwyr i'r gwaith. Na, dwi'n meddwl mae o'n sôn am bywyd I gyd fama. Be di ystyr gwaith yr arglwydd? Wel, mae Micah 6:8 yn rhoi angryno I ni. Mae'r arglwydd wedi deud beth sy'n da, a be mae o isio gan ti. Hybu cyfiawnder, bod yn hael bob amser, am byw yn wilaidd ac ifydd I dy ddew. Dyma mae Duw isio ni wneud. Byw heddiw fel pobl cyfiawnder sy'n pwyntio ymlaen i'r diwrnod pan bydd cael cyfiawnder yn teyrnasu. Ffrindiau, mae ein byd ni yn gwynebu crisis hinsawdd. Dwi wedi bod yn gweithio ar hyn ar gwledydd eraill am degawdau, a mae o'n gwynebu gwlad ni heddiw. Dydy hwn ddim jyst yn haf braf. Mae hwn yn hinsawdd yn newid oherwydd y ffordd mae pobl wedi bod yn byw ac yn byw ar y ddaear yma. A mae o'n cael yr effaith ar y pobl mwyaf tlawd a mwyaf bregus yn ein byd. A mae hwnna'n wir heddiw yng Nghymru, a mae wedi bod yn wir am y degawdau yn gwledydd yn Affrica a continents arall. Y mwyaf bregus, y mwyaf tlawd fydd yn dioddau. Mae ein ymatab I hyn fel Gristnogion yn hollol canolig i'n ffydd ni. Da ni angen byw fel pobl sydd yn pwyntio i'r byd perffaith, yn pwyntio i'r byd gwell. Mae pob cam, mae dim byd yn mynd I gwastraff, dyna mae Paul yn deud. Rhowch eich hun yn llwyr I waith yr arglwydd, dych chi'n gwybod fod unrhyw beth newch chi'r arglwydd ddim yn wastraff amser. Mae pob cam da ni yn cymryd I leihau ein carbon footprint o bwys. Fydd o ddim yn mynd I wastraff, mae o'n bwysig I Duw. Mae'r ffordd da ni'n defnyddio yni, mae pa yni da ni'n defnyddio, y ffordd da ni'n teithio, y ffordd da ni'n defnyddio adnodau'r ddaear. Yda ni'n lleihau faint da ni'n defnyddio, da ni'n ailgylchu y pethau da ni'n methu torri allan. Mae'r ffordd da ni'n byw, mae'n ffordd sy'n caru'r creadigaeth a trwy hynny caru pobl yn hollol canolig i'r y syniad yma o atgyfodiad, hollol canolig I pwrpas Duw i'r ddaear, a'r ffaith bod am creu ddaear newydd. A fydd o'n cymryd be da ni'n neud rwan a mynd â fo I fewn i'r dyfodol. Dyna mae Paul yn deud hwn. Now and not yet of the kingdom. Mae be da ni'n neud rwan yn pwer yr ysbryd, yn pwer cariad Duw, mi fydd o'n para. A eto na I quotio Tom Wright wrth I ni gorffan, ond mae hwn rhywbeth mae Tom Wright yn mynd I siarad yn manylder mawr yn ei llyfrau fo. I can't do justice to it today. Ond na I just deud hwn o be mae o'n deud. How God will take our prayer, our art, our love, our writing, our political action, our music, our honesty, our daily work, our pastoral care, our teaching, our whole selves. How God will take this and weave its various strands into the glorious tapestry of his new creation, we can at present have no idea. That he will do so is part of the truth of the resurrection and perhaps one of the most comforting parts of all. Mae'r ffordd da ni byw rwan o bwys, mae o'r ffeithio y byd rwan, mae o'r ffeithio pobl sy'n byw yn y byd yma. Ond mi fydd be da ni'n neud yn yr ysbryd yn cariad Duw rhywsut
yn para. Sdim byd da ni'n neud heddiw sydd yn lain hefo ysgrythyr, sydd yn pŵer yr ysbryd. Does dim byd yn diwerth, dyna mae Paul yn deud. A dwi eisiau annog chi bore yma, ella da chi yn rhyw maes o'ch bywyd chi yn plodio ymlaen, gwneud y peth da, a dim yn gweld canlyniad ella, ddim yn gweld y newid da chi eisiau gweld. Ond Paul yn deud fama, dydy hwnna ddim o wastraff. Mae Duw yn gweld a mae Duw medru defnyddio hwnna i fewn i'r dyfodol. Mae popeth da ni'n neud ein gwaith ni yn y eglwys, a dwi'n annog chi, fel mae Paul deud, rhoi'ch eich hunan yn llwyr i waith yr arglwydd. Mae hwnna yn cynnwys ein gwasanaethu ar rotas. Pan da ni'n neud pethau yn yr eglwys, gad i ni rhoid yn hunain yn llwyr i hynny. Ond hefyd mae o'n golygu ein bywydau ni. Gad i ni rhoid yn hunan yn llwyr i fyw fel pobl y creadigaeth newydd, sy'n pwyntio pobl arall i'r gobaith y dyfodol. Chos mae o'n gobaith mor anhygoel a ddylio fo effeithio y ffordd da ni'n meddwl a byw ac ymddwyn heddiw. A da ni'n gwybod, da ni ond yn gallu wneud hwn yn pŵer yr ysbryd glân. So dwi am gorffen wan trwy jyst gweddio i ni gyd cael yn llenwi gyda'r ysbryd glân mwyn i ni byw fel pobl y creadigaeth newydd. Dwi'n rhan okay? O Duw Dad, diolch am yr addewid anhygoel yma, bod ti am ddod yn ôl, ti'n dod adra i'r ddaear, i sefydlu nefoedd newydd a ddaear newydd. Lle fydde di yn llenwi popeth. Lle fydde ni heb pechod. Lle fydde ni heb poen. Heb dioddefaint. Yn byw yn y byd fel nes di cynllunio fo i fod. Pawb yn cyrraedd y holl potensial ti di rhoi ynddyn nhw. A dyda ni eisiau byw fel pobl yr atgyfodiad, byw fel pobl sy'n pwyntio i'r deyrnas newydd. Mae byw fel pobl sydd yn hybu cyfiawnder, yn caru pobl lle bynnag maen nhw'n byw yn y byd, yn byw bywydau sydd ddim yn creu niwed i bobl na i'r amgylchedd. Ond i wneud hyn, Duw, da ni angen dy help di, a felly dwi yn gofyn wan, ysbryd glân, wneud i dod a llenwi pob un ohono ni fama. Llenwi ni yn ffres. Ac arfogi ni, Duw, i byw y bywydau radical, generous, a berthol ti yn galw i ni'n wneud. A da ni'n medru gweddio hwn, a da ni'n credu hyn, gyd oherwydd marwolaeth a atgyfodiad Iesu, a da ni'n datgan gwirionedd hwnna yma heddiw dros ein bywydau ni. Gwirionedd a pŵer yr atgyfodiad. Yn enw Iesu Grist. Amen.